بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Тахана суна хьахо лууш дерг пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха айса а пайда эца, шозлагӀа сайга ладоьгӀучо а пайда эцийта. ХӀара хьадис пайхамар хьадис ду, Муслим жайнашкахь деана ду хӀара. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. Шена чохь Дела хьахош долу цӀа дуй, цӀа. Нах цӀенош чохь Ӏаш ма бай, шена чохь Дела хьахош долу цӀа. Шена чохь Дела хьахош доцуш долу цӀа. Деллачу цӀаний, дийначу цӀаний тера ду. Шена чохь Дела хьахош долу цӀа, иза дийна цӀа ду, чохь са долуш цӀа ду. Шена чохь Дела хьахош долу цӀа дуй, цу чохь беркат хир ду, цу чохь ийман хир ду, цу чохь ниӀмат хир ду. Дела хьахор бохург, Дела хьахор бохучу дуккха а хӀуманаш догӀу. Уггар хьалха Дала тӀедехкина фарзаш догӀу, ламазаш цу чу догӀу, Къуръан дешар цу чу догӀу, тӀаккха тасбихь дар, Дела хьахор, тӀаккха тахӀлил, тазкир, тӀаккха тасбихь, дерриге Дела хьахор. Дерриге чудогӀуш ду зикр аьлча. ТӀаккха шена чохь Дела хьахош волу цӀа, иза дийна цӀа ду. Делан ниӀмат ду цу чохь, Делан беркат ду цу чохь, Делан хетам бу цу чохь. Шена чохь Дела ца хьахош долу цӀа, иза делла цӀа ду, цу чохь беркат хир дац, цу чохь ийман хир дац, цу чохь пайда хир бац. ТӀаккха оцу цӀеношех тера ду кхидолу хӀуманаш. ХӀинца бусалба нахехь телефонаш ю, контакташ ю, зӀенаш ю, группанаш ю эр ду-кх вай. ТӀаккха оцу группана догӀуш ду иза. Цхьа группа елахь, шена чохь Дела хьахош йолу группа, телефон чохь йолу. Эр ду-кх вай. Шена чохь Дела хьахош йолу и группа, хьехам беш йолу и группа, иза дийна группа ю. Цу чохь ийман хир ду, цу чохь беркат хир ду, цу чохь Делан ниӀмат хир ду. Шена чохь Дела ца хьахош йолу, шена чохь хьехам ца беш йолу, шена чохь хьехам запрет йолуш йолу группа юй, иза елла группех тера ю, делла цӀа санна, шена чохь Дела ца хьахош долу цӀа, иза делла цӀа ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена чохь Дела ца хьахош, шена чохь хьехам ца беш йолу группа, иза еллачу группане тера ю. Цу чохь беркат хир дац, цу чохь ийман хир дац, цу чохь цхьа а пайда хир бац. Цундела хӀара хьадис талла луучунна Муслим хьадисашкахь догӀуш хьадис ду хӀара, пайхамар аьлла хьадис а ду хӀара. Сайн къамел Далла хастам беш чекхдоккху ас. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.